Кашни ҫӗнӗ кун вӑл пурнӑҫ кӗнекинчи ҫӗнӗ йӗрке. Паян унта чи телейли, чи кӗтни, чи савӑнӑҫли, чи юратни ҫырӑнтӑр. Телей пирӗнте-ҫке, пирӗн шухӑшсенче, пирӗн чӗрере. Телейлӗ пулсамӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ку хӗлле сире ырӑ самантсемпе, ҫутӑ тӗлпулусемпе савӑнтартӑр. Ҫывӑх ҫынсем ӑшӑлӑх кӳме май тупчӑр. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ чуна хумхантаракан, чӗрене пырса тивекен саламсем ҫитеччӗр. Ку эрнере эсир тӑрӑшса хатӗрленӗ ҫырусем патне куҫар. Эпир паянхи илемлӗ кун кӑмӑлтан юратакан, чӗререн хисеплекен, чунтан хаклакан аттепе аннене, асаттепе асаннене, кукаҫипе кукамая, Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫа ялӗнче пурӑнакан Михаил Михайловичпа Любовь Алексеевна Плешковсене ӑшшӑн саламлама васкатпӑр. Вӗсем иккӗшӗ те пӗр ялта ҫуралса, ӳссе ҫитӗнсе ҫемье чӑмӑртанӑ. Нарӑс уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче пӗрлешнӗренпе 55 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Аттепе анне 55 ҫул каялла телейлӗ ҫемье ҫавӑрса пурнӑҫ сукмакӗпе пӗрле утма тытӑннӑ. Иккӗшӗ те ҫамрӑклах ӗҫченлӗхпе палӑрнӑ. Михаил Михайлович вунӑ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн комсомол путевкипе чукун ҫул тунӑ ҫӗре ӗҫлеме кайнӑ. Салтака кайса килнӗ хыҫҫӑн механизатор правине илсе гвардеец колхозра мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӑй хунӑ. Любовь Алексеевна та мӗн ҫамрӑкран фермӑра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ. 55 ҫул килӗштерсе пурӑнакан Михаил Михайловичпа Любовь Алексеевна ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Телейлӗ мӑшӑр маттур та пултаруллӑ, ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтернӗ. Вӗсене сывлӑхлӑ, тӗрӗс-тӗкел ӳстерсе тивӗҫлӗ ӑс парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Ачисем ҫемье ҫавӑрнӑ. Аттепе анне савӑнӑҫа та, хурлӑха та ҫурмаран пайлаҫҫӗ, пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пурнӑҫ ҫулӗпе телейлӗ утаҫҫӗ. Вӗсен юратӑвӗ пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Аттепе анне Анат Туҫа ялӗнче те сумлӑ ҫынсем, хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем. Эпир сире ҫак пысӑк уявпа саламласа вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Эпир сире чӗререн юрататпӑр, хисеплетпӗр. Сирӗн умӑрта пуҫ тайса тав сӑмахӗ калатпӑр. Саламлаканӗсем икӗ хӗрӗпе пӗр ывӑлӗ, кинӗпе кӗрешӗсем, ултӑ мӑнукӗ, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑтипе тӑхлачисем, пур ҫывӑх тӑванӗ, кӳрши, аршисем. Ҫул ҫине тухиччен эсӗ ларса кан, Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна тусан эс ан ман. Эп телейлӗ санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна туса манас мар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Санпала алран ал тытса утнӑ чух Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Сансӑр ырӑ кунсем маншӑн пулас ҫук. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Пурнӑҫа хаклар, эпӗ икки мар. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Тусӑм ҫавӑнпа пӗр-пӗрне пулӑшар. Юратуллӑ иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑ иккӗн ҫав ҫулпа утар. Юрӑсем юрлар, савӑнса пурӑнар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑ иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Февральский день хотим поздравить нашего дорогого мужа и любимого отца Чермакова Александра Ильича с юбилеем. Ему исполнилось 60 лет. Александр Ильич родился и вырос в деревне Избахтино Яльчикского района. На данный момент проживает с семьей в Чебоксарах. Александр Ильич не только хороший отец и муж, он и человек с добрым сердцем. Поздравляем замечательного мужчину, главу нашей семьи и нашу опору с юбилейной датой рождения. Желаем оставаться всегда таким же жизнерадостным, искренним, любимым и любящим. Пусть на твоем пути к успеху не будет преград. Пусть для нашего семейного счастья и достатка своим мужеством и смелостью не страшны будут никакие препятствия. С поздравлением твоя семья, близкие и родные. Ах, чухле чечексем, илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян, савӑнар пӗрле тӑван, сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр, ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма, сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр, ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑ савӑнса, миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать, сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр, ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма, сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр, ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Пуҫри шухӑша, чӗрери савӑнӑҫа палӑртса калама сӑмахсем ҫитмеҫҫӗ. Сирӗн ӗҫ яланах ӑнса пытӑр. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Чӑваш Ен наци радиокомпание ҫитме васкӑр. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 800 201 1070. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашатпӑр. Чипер пурӑнӑр. Каҫхи ҫӑлтӑр пекех ҫутататӑн ирчченех, санпа ҫӑмӑл калаҫма, ӑшӑтатӑн чунӑма. Утни акӑшӑн туппи, сасси кайӑк юрлани, итлеме пулать ирччен, шурӑм пуҫӗ киличчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ, ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Туйӑм курӑм улшӑнать, пӗр санпа чун пурӑнать, юратнӑ чухне чӗре ҫурӑлас пекех тапать. Тӳпери ҫӑлтӑрӗнче пӑхма вӑл питӗ хитре, анчах манӑн хитререх вӑл кунтах, вӑл чӗрере. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш ун ҫурчӗ, ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ, ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар.